Assemblée, inu assemblée ordinaire, yaani assemblée kawaida. Ya ukaya mlodja wa ile ha zi activités ikao zifanyishiha mwaha unu wa 2021, rieleha, yaani bilan financier, yaani upande wa swarafa, rudi rieleha ye budget prévisionnel ikao yo adoptewa, yaani ya lazima yirendese mwahani, yo adoptewa ni Assemblée Générale, tsi dahi, sha rieleha baadhwi za projet ikao rizitrandzani na sine FIFA, donc ika muhimu tsena ridje rihadisi, rionese ila Assemblée Générale yahatru, ikao yo nde instance nkuu ya fédération, ze fikira rilo nazo. Bien sûr, rivumbua mbapvi, tsi uka mbapvi, sha rivumbua zahusu ye équipe nationale, ye préparation ya équipe. Yaani, iyo ika harumwa za activités jimla, mana ngamdjo ka équipe, ngapvo Cœlacanthes, iyo nde, ngamdjo amba nde équipe nkuu, iyo nde yenda harumwa CAN. Sha rivumbue za activités zasaya tsena, zaheze équipe, hama ndo wanawashe, moins de 17 ans, wadjoka uro hatsi hale yapvo, hama nde beach soccer, futsal, yaani za activités ikao zishinde zifanyishiha omwaha unu, ze formation dali na dali, nana ze tsionesa ze projet ka za infrastructure, au za formation ikao ngarandzo djeri zitrendziani mwahani. Donc, iyo nde namna rakantsi sha wandru waka haku attentif harumwa ze ndrongoo za équipe nationale, mana wandzo wadjuwe mathalani ye usoni unu rendao, ye namnadje, ye ngari préparé ndrongoo hindrini. Donc, ika wadjibu ri masuala yao riyahadisi pvwadzima ne Assemblée Générale yahatru. Bwana Raisi, kamdja dhukuru mbapvi hule ne namna ya championnat ya unu mwaha yapvira, hama nde mabavu kipindini ya mlozi heya, ula kadja heya, ula kadja siha. Est-ce que kamdja hadisi suala ilo hama eze district mbali na mbali? Non, pvanu masuala yao riyapviri mbapvi. Mana ngamdjuao ukaya mongoni mweze ndrongoo raka uonesa ye madhwamana wa football ya Komori ne madélégués wakaya pvanu Assemblée Générale, ukaya, yaani, lazimu hadani hadani, yaani riwane, rifanye na namna yontsi, ya uka pvwake hawa ya amani, mana tsi nde football dahi. Sha ntsi yo kaidjipvangao, kakapvatsi hawa ya amani. Zo kweli, wadjiri baadhwi ya problème harumwa mpira. Donc, sha iwe, izo rasana, rakaelezwa na nyasi ka pvanu, hena solution idjo katsahwa. Kena uparo shida ike ya mndru mdzima, uka président, au comité exécutif wa fédération, hau ligue. Mana, ye hawa ya amani iyo, lazimu rike pvwadzima sontsi. Ngwe madhwamana wa eze équipe, udje ma arbitre, udje ma entraîneur, ikao wala walezi. Wala ngwa, yaani, wala mafundi, parce que ngwasomesao wana hatru. Yapvo ilazimu si madhwamana pia, wahe rangu fédération, udja ligue, udja district, udja ze équipe, ritsende rike ma exemplaire. Sha leo, eka tsi dja mimi, wami, mi dhwamana wa équipe, mi dhwamana wa fédération, ngamfanyo nayi. Na, yaani, na pvo ngamwandzo ndje nrekebishe mwanama, zo ndrabo, apvo tsikandza na bendi ka leo. Hena daike rirenge sanction, hau ramba ngarandzo rirekebishe ndrongoo. Sha ritsidwaze, nitsila auto exemple iyo, ka pvanu, eka hudja wishiya, équipe amba ka arbitre la corrompewa. He ha corrompewa ni ila équipe. Yenda ya corrompewa. Wotsi nda we journaliste, wotsi nda we fédération. Ila équipe ishindanao na kupingwaji. Eka hwishiya, mtsohaba mana pvo udjo katuhuma ka mndru wa commission yaka uhukumu, ha? Ha corrompewa, pvala bwese ha ni komba, kana pvo tuhuma. Wo équipe toujours, nge ngadjo ka urekebishaji, yeka kadja kubaliana mwendo mdzima, mwendo wa maendeleo. Donc, yo mongoni mwe masuala ikao yatwali, bon. Donc, kaya, ika muhimu, mana équipe nationale, ngendo no huwa, nga renda harumwa CAN, sha ilazimu ezilo hunu ndani, ze équipe zahatru, ha fédération hatru, rishinde rike na picha ndjema opvondze, sha ritsi tso dakika ya nde Cœlacanthes dahi. Walo na résultat, walo mfano wa maendeleo, she zadunga yapvo, yaani, riziduwaza, rizivuriza, rizira dingoni, mana hata ndani, Lazima rifanye jitihadi, risomese wana hatru, risomese ma cadre technique hatru, ma entraîneur, dje ma arbitre, dje madhwamana ikao ndo walo na iswarafa, waheze équipe mbali na mbali zo masiwani. Donc, zo barnamaji ikao, ngapvo baadhwi zahazo raisa razitrandzani, na zasaya randzo rizitrandzani, harumwa usoni horendao, ni muhimu, ndo mwaha wa 2022 ujao. Monsieur le Président, ngeza Décision yarengwa ne mdjwamba kaya de assemblée générale, mana tsi ndasi comité exécutif, sha ema délégué, wa, parce que anu, ngapvo ndrongoo zindji zahambwa. Wala, e question idja. Mana, mongoni mwa ando ya marekebisho, lazima fanya ma statut, ndo préciser ndo, parce que ngasina wandru madhwamana apvo, la preuve, zika zambishana kaya assemblée générale, kedja lazima hukumu. Izo kweli, sharti ndo zikaya pvanu, na makati yapvira, suala hama ndayo, yakaudja harumwa assemblée. Sha za assemblée, wa wandru madhwamana, équipe, ngwaone droit ya uka wadje wale suala. Sha leo pvola hadja ya assemblée générale waonesa pvo, kaya, yani. Sha ika ndziro, yo de mana tsena. Mongoni mwa ze hazi zo kandza zifanyiwa, rirekebishe ze texte ani rionese, kaya ngapvo masuala. Kwa hiyo udjua henda na assemblée générale, ka, parce que zo kweli, mimi ntsuhara ya kaya ze pouvoir, ngizo ndraru, ngapvo ze prérogatives za comité exécutif, ngapvo ze prérogatives za assemblée, ngapvo ze prérogatives zahe ze commission juridictionnelle. Ka izo, zo indépendante ze commission izo hususwani, nda zinu zahantsiwa ni assemblée, ngapvo commission de recours na commission d'éthique. Sharti ndo waze ko wandru wahantsi, yo droit hawo, wawalaluse, tsi ndami natsuwahantsi. Tsi ndami natsuwahantsi, mana e président wa ligue, we hantsi commission, ya commission d'homologation na commission d'appel Ngazidja. Yaona kaya pvaka baadhwi ya problème, ani harumwa yeye keli ya hukumu au keli ya una, unu hazi usu. Mimi ndjadjo djua, yo se commission d'éthique kawe, shele, fursa iyo, ngiyo ya assemblée générale ikao. Wadjileza, na wandru wendji wa intervenir, wa ikao, wadungwa, ni wananyao, wasaya, ya ukaya. Olio kawadje wahukumu, warenge prérogative ikao kwatsina zo, par contre, prérogative ya uhantsi, na utowa commission, ra éthique, mathalani hau recours, parce que ndo hantsi, waone prérogative iyo, donc warenge décision iyo. Marahaba mendji. Bwana Raisi, udolesa ukana nga. Harumwa ye U20, parce que, bon, tsi dahi, wala sisi wanashama wa COSAFA, uka wanashama, wa kungumanyo hama ndilo, pvanu yo hama nde, yani fédération. Ka fédération ketsina activité, apvo kapvatsi fédération, apvo ma COSAFA. Ika si kartsu henda, au kartsu renga funvu, au ze fédération zasa kartsu participer, apvo ketsina mana ikaye. Wo wakaye, au sisi rike wanashama sha, makati yapvira, bon, pvaka problème za covid, apva hatsuka kazitsi. Sha, alhamdulillahi, afuke kanga wandru wendji wafanya ze vaccin, wa Komori ra hundani, wa ropvondze. Donc, mongoni mwa ze sharti rizitsongezao wandru warenge funvu ndizo, ani majori endao, wa participer harumwa ze compétition izo, wafanyao ze vaccin, wafanyao ze test PCR, wakati wa roha, wakati wa redjeyo. Donc, ika muhimu, mana ngapvo compétition zapvira, ratsukera shida rarenga funvu, kaya ze compétition zinu zabaki, pvo situation yadji améliorer, surtout upande wa hunu ntsi, raona kaya wandru wendji wafanye vaccin, donc, tsi dahi COSAFA wao, wareshelezi zakani wanashama, wale kuma nolini, donc, rabaka kapvatsi problème, ridjitayarisha rende harumwa ye beach soccer, na rende harumwa wana hatru wahe 17 wanawashe, na le U20, mana izo ndeze compétition za wabakisha, mana ngiyo muhimu kaya reka harumwa instance hama ndizo, rishinde urenga funvu harumwa ze activité ikao, sharti ke dingoni, sharti ke sawa na ze ntsi za saya. Yo upande wa 17 wanaume, mtsipanga wote. Ewa, 17 bese pvala huduwaza kaya wakati Komori wala wakaya, wakawenda compétition COSAFA, suspendé wa 2 ans. Nafikiri kanga mweshelea. Suspendé wa 2 ans. Yo, iyo, apvo udja na suala lilo muhimu, yo nde harara, no niyo, mana hata ritsaha, ya ukaya wanatru wao, wanawashe ka waswili hula. Ani ritsohandza ze test za IRM zinu za bwa image ya résonance médicale. Issa Ahmad ikao wakala harumwa she isiwa sha Ndzuwani, uhusu omkontsi wa niramba Assemblée Générale Ordinaire, kawaida leo ipviri kandza ridjuwe enamna ikao ndo mkontsi unu wapvira. Alhamdulillah Rabbil Alamin, mkontsi unu upviri fete baada leo ridjuwa makila mwaha ufanyiwa. Ridja zi madélégués pia wezisiwa ridje ranyese, raonesewa zakiri na kazakiri, rivulishiwe na rai zatru huka e football ya Komori nusu. Eba holiho nde harumwa mpira wa mndru wa Ndzuwani, holiho nde makala. Eba kapvadjaka nukutwa muhimu ika mkamzibali mkaudja mtekeleze harumwa mkontsi unu. Sisi, mardalo ridjuwa, harumwa zo wafanyishidziya rabzi zi assemblée générale za zi ligue. Donc, beaucoup de propositions, kama zo zika zi mettre en place, zidje zi présentewa harumwa assemblée. Eba hama ni toro muhindi ikao leo, ni mawakala wa hezi isiwa haswatan wa heshe isiwa sha Ndzuwani, ikao hubalia udja ukawele harumwa omkontsi unu wa he masiwa mararu. Handani ika ujadidisha surtout harumwa zi faute nyingi zikamba zirundra harumwa zi arbitre. Avec question ya ma entraîneur, mba, na ma entraîneur mwashite, moins qualifié par rapport ya zi conditions zi insisté surtout équipe ya Mola Mwendze, ba lazima entraîneur wakina licence catégorie kadha, donc zo pia zo rizile quand même, ba, entre jadidi zi formation au sein ya ma entraîneur. Eba kapvadjaka taabu harumwa zila zikao mbali na mbali ikao zo henda na uhukumu, commission d'homologation, éthique, recours, zo zontsi pia. Harumwa she isiwa sha Ndzuwani ze ndrongoo ngizo barabara. Pas tellement, mana rono problème nyingi, surtout problème harumwa zi district. D'ailleurs, iyo miongoni mwa zi pièces kamba leo zilagulwa zaidi zaidi, hukamba football yatru yende usoni, mpaka jadidishe zi commission. Na azma ndziro zirengwa katika mba madhwamana ya zi commission zo zentsiwa wakati rumishifanya hazi ya lazima. Marahaba mendji. Mwananyasi Mohamed Abdallah, mwandzishi jimla wa ekipe ya Mbube, leo hurenge funvu harumwa inu rambao Assemblée Générale Ordinaire, yakaotsanganya ze ekipe za he ntsi yatru ntsi pia madélégués. Ama mongoni mwa masuala ikao yakabaoni le suala la ekipe ya Mbube. Natsi ngandzi djuwa handani namna ikao ndo mkontsi wapvira, eba holiho nde masuala ya hanyu wakati unu ngamdjihisiyo wandru hili. Alaikum salam. Izo handani ndo tso shukuru ya Mwenyezi Mungu yarihantsi na mwatu wakati hama nda unu. Mkontsi, upviri mkontsi wa kibinadamu, ba wandru kwadjamana, wandru kwadjaulana. Eza husu ekipe ya hatru ya Mbube ikao ngamdjuao karikana mashtaki yapvo leo. Mongoni mwa mkontsi wa kantsi yapvo leo suala la ekipe ya Mbube na Aventure. Ikao wandru pia ngwadjuao kana ekipe ikao riri match 11 harumwa phase retour. Baanda yapvo ridjaribu haukana e Commission Nationale de Recours, wadja warenge 3 points wanika wandru, leo rika udja harumwa le suala ilo, eza mwando ndo ukana e mahakama ya pviri, sisi ho binadamu inamna kasi handze sport, isi urespecte sport. Eza mwando ndo ukana mafereshe uno nayo, nde namna ikao ho tendweni ridji exprimer, ekipe hatru radunga sharia, namna ikao wanadamu wontsi pia warapprécier, warema koti, namna rafanya ze intervention, namna radunga sharia. Donc, leo riparisa gain de cause, parce que harumwa mashtaki rayafanya, kweli karidjaredjeziwa e haki ya hatru zila 3 points zarengwa, haukana rambilwa ukana paka rende hula tasi, namna ze texte zavumbua, rende rashtaki ho. Sha eza mwando ndo ukana ngasina rahundra, mana yala madhwalimu, hau wala wanadamu wa ikao mndru muyitsu dunga ndrongoo mbi hata djiafe. Donc, leo wandru waka pvontsi pia wahisi ze twabia mfu, wahisi mala mafu ya he Commission Nationale de Recours, ikao ndo wazifanya harumwa ye dossier ya Mbube, haizo ye Assemblée Générale, izo washinda wafanya, e commission iyo yende no zima katu, ikao kwana udjo figurer tsena harumwa football ya Komori, harumwa fédération ya Komori. Apvo mimi randzi leo, yo ndrongoo ya mwando, ikao mimi ngami satisfait, ikao zimbi nahenda zila tsi za bure, wandru wahisu katsikana haki, sha ibaki ukana haki yo, kana ndadjeziwa zila haki yangu ze 3 points, sharia kashitsuruhusu, sha zinu zakauruhusu, wandru wao wasuspendewa. Nge bapvo holiho ndo mdjawada mana ukauzolesa kana ngamdjwenda hata ihuta. Seba wakati rilo nonu ngamdjwenda hau nga. Wakati rilo nonu sisi ngarudjo informer tasi, en tant que information waone, parce que wakati usawiri mwindji, Omoro waone sezi anomalie ne zitabia mbi ikao zidjiri harumwa mpira mndru wa Komori, harumwa fédération, haswa harumwa commission iyo. Omoro nde rawa informer zo ikao ndo zadjiri, zo ndizo ridjo zifanya leo. Mana ho nde rafanya mashtaki ngarandzao 4000 euros. Ngamdjuwa wamalizo razamba bala kapvatsi ekipe ya Komori idjo shinda ihindri na mwando yatowe 4000 euros ili wa procéder, sha omwe ngadjo fanya information wa informe wandru walo hotasi, ili harumwa dossier yatru inu waidjuwe, zo ndizo tushindari zifanye harumwa makati haya. Marahaba mendji. Marahaba.